Hello, ripengrang, sangsota, rimchaksotaia, na·simang sakantikon ia DDC TV channel-ona. Indakemna da·alde, mai dakgipa ong·gen, kattade. Ian manderang inatpenga, WhatsApp-o sing·atpenga, ada na·ade git tarijahama, tarijawahama, ma tangka man·emunan gaora dakaijokma, sing·a dakaijokma, on·tisa niksenggaljokode, bon·chipatna skaiahama, ine sing·atgiparang dongamo. Uni gimin anga ia manderangna aganatna gita sikenga. Beben, na·simangni agana gitan gabra daka gitan ong·aijokmo. Ong·ade. Maina sing·a daka gitan ong·aijok. Te gimiknan chansona nangamo, gimiknan chansona nanga. Da·onba angni mikkangrarako nikaia ong·ode. Da·on ring·et ong·oba angni mikkangrarako nikaia ong·ode. Manderangba knanan be·ekpilgenbamo, aratpilgen. Uni giminsa, bisongnaba chansona nanga. Gitalgipa singerrang, an·ching ia Garo Hills-oara angan singer ong·jamo. Bang·a chadamberang, gital gitalgipa singerrang donga. Bisongnaba chansona nanga, bisongkoba promote ka·na nanga. Da·o an·tangtangni channel-o bisongko promote ka·na man·ja man·ja. Bisongnaba chansoskana nanga, bisongni ring·akoba an·ching nisona nanga. Mo, uni giminsa ong·jaenga. Aro anga an·tangde YouTube-ni tangkanan dakpile maiba ong·jamo. Jikon aganode, angade git tarioba, angade an·tangde guarantee on·e aganenga, guarantee on·emunan ne, mo. Angade da·alba git tariataibo, angni gite viral ong·aigen. Knalba anga git tariataibo, angni gite viral ong·aigen. Iko agatgenchim ong·on, anga iko agata ong·ode, an·tangko gaora daka gita, rasong daka gitasa ong·aiamo. Maina, angara ong·jok. Saksa anga A·chik ong·genchim ong·oba, an·tangko angaba circus kal·a gita, dehaigipa mandesamo, dehaigipa mandesa. Maina uko dehaien, na·simangni ka·sae nianichi, anga an·tangde tangkarangko man·paa, mo, man·paa. Je, dita hajal mo, jikon aganode 20,000 man·oba, 30,000 man·oba, na·simangni ka·saanichi anga uko man·enga. Mo, ua man·gipa tangka, ua tangkako maikan angade, uako man·naba, jikon aganode, anga da·o mo, angni git ring·atgipara, angara je dakgipa gitba ong·jamaina mo, comedy-ba ong·jamaina, noktangni gitaba ong·jamaina, family song mo, jikon aganode family song-ba ong·jamaina, da·o gita comedy song-ba ong·jamaina, ua gitko anga ring·atengon, indinde angade ring·atja, na·simangko kusi ong·ata plus, aro jikon aganode, an·tangni noktangni mandeko kusi ong·ata plus mo. Da·o jikon agana ong·ode anga maiba dakgipa comedy gitko tariatnokmo. Uano angade tangka man·asane, tangka nangchongmotani gimin, tangkako man·asa angade gite ring·atenga na·songde mo. Video gitalkode tariatenga. Da·o gita mo, anga da·o katta katta nok rikenga. Nok riko, ia nokna kattani katta an·cheng bon·changahamo. Ia an·chengko ra·na gita tangka nangenga anga. Ia tangka angora gongsa dongja. Angara hajira mujiraba man·paja. Aro jikon aganode service-ba dongpaja mo. Jako service-ba dongpaja. Angara maidake tangka man·gen mo. Ia tangka dongjajokonosa angade gitik gitak nangchongmotani giminsa gitik gitak video-ko dipa atka atka tariataia mo. Ia tariatjokono viral ong·na ong·gen, ong·jana ong·jawa ingipasa anga mo. Viral ong·na ong·aika ingipasa angade kattako tarigitikaia mo. Uan angade manderang gita tarie donemungna, gitko see donemungba angade gitba tarija. Jikon aganode salsanon git tarigen, salsanon segen, salsanon ring·gen, aro salsanon angade maikana track tarinaba on·atgen. Ua track ang tarigipa mande salsano man·a ong·ode, salsano angade record ka·aigenok. Indakesa mo. Unigimin anga an·tangde manderang gita gitkoba tarie dongiminko see dongimin ong·ja, direct-sa tariataia mo. Unigimin da·o anga kattani katta mijao anga git ge·sa tariatjokmo. Ua tariatgipaba, angni tariatgipa, git tariatgipa maikana, ua MLA, da·o gita ua MP election-na da·o salenga mo. Anga full support ka·emina bina git tariata, uko maina tariatana, da·o angni ua maba dongjajok, ua nok rikgipana rod dongja, ua jikon aganode ita dongja mo, ita ra·na gita tariata, da·ode maikana, ge·sagipa mijao angni git ring·gipa, gitni ring·gipani tangka man·gipako angade ita ra·bajok, da·o rod ra·na nangenga, ua rod ra·na nanggipanasa da·ode angade salengnade git tariataia. Da·o ia da·o naptaigenok mo. Amun naptaigenok. Ua napjokon rod ra·genok, bas, nokko pinatgenok mo. Ewai nokko. Ia nikisane, ila tariata. Unigimin pulsa gita anga na·simangna mingsa aro agatna gita sikenga. Sawa sawade, Turao donggipa manderang lao dokrako nikkuja mo. Lao dokrako nikkuja mane, lao dokrani chiko ringe nikkuja. Ia mo. Ia ge·sa gita ia pindapamo, plastic pindapa, ia gipara chi bragipa, gita duringa chi roatengamo. Nigene ia baksa chira ong·jok, chi ringchakgipa. Anga na·songna ringe miskine, sabatiko ringna changchengmo, chi gita. Dike ringane, ia kol gita ringa. Saba saba dino china sanja. Da·o gita nikkariode. Chinggita kangalangde. Fridge ra·na man·pajamo. Fridge ra·na man·ja. Fridge ra·na man·jani bidingo ia lao dokrao chiko donbo, roemingna. Ekdom chikoka, ka·sina, suk ong·a. Bika chilchik gimikan chikok, chilchik rimrim dakemingna suk ong·a mo. Ia nang·ni nono der mian jinse mo. Nang·ni lao dokrako china ma, amino mesokskaibojok, da·ode bon·jok ia ne. Da·ode bon·jok. De, dako nimchot nam·ena. Ia, bini mesok nam·anigimin bia batangni lao dokrako mesok nam·ana ro. Ina angabe biko ia post ka·e ra·chingjok ja·mano ina mesokatboni mino agatajokmo. Biabe mesok nam·e dongenga. Minit ro·anganigimin video bakroke nime mesokatja nam·achim. Da·ode mesok nam·e dongana. Post ka·ejok. Ni mesokatbo nameke. Ia natbo. Ya. Angni lao dokranbo. Ya. Oe, ian der mian jinse, ian mo. Ani da·alni video de sono age sakani mitela. Unigimin git tarigen da·o, ge·sa taringjok ne, taringjok. Da·son usaigeno ko gitkoba. Da·o anga ia maiba kelki tarina gita bol on·na tangka dongjajok, na·simang share ka·rimatbo angni video-koba mo. Ini gimin angade kelki dongjanasa, gitko taritengene. Unigimin da·alni video. Kan dikon.